Chini sakni phan angkha sini kok thai je seng kok sawo o kok thai rok borok no bo mathangri mano borok no bo bthari mano o ha sakao kono manei phano tongplai langya seng tabo kosto manei tongkhe saksa kosto manmani payei sini tongthokmung dai khusi ingma bo jora sokpainai boini sayano le Nogui hamya salayo saksang ni saya nole nuk nani belai kutuk. Saisong tongmani sao hamya dolboy tongmani slai. Lekha porimani belai kosto. Haifano aboni saukat le belai no kaham. Nukhung ungkha kaisa tongthok jaga hamjak mung bai sanamjak. Gian ganang sinai borok bo jepro phano siring ke tongya bo siwo bo jakao kok sanani. O kok thai rong no sajak khe ani channel no tabok bo subscribe khayo ko subscribe khaidi tei